òbra, un trabalh de Joan Larzac, fa temps, èra en 1971, 1971, sos sa direccion, una equipa du Comité Occitan d'Études et d'Action, Comitat Occitan d'Estudi e d'Accion, jos la direccion de Joan Larzac, ambe un fum de personalitats de l'epòca, Blanc, Ropars, Ives Roqueta, lo fraire, etcetèra, an publicat aquel libre, que a fòrça ajudat als joves coma èren a l'epòca per militar, per dintrar dins lo moviment occitan. Joan Larzac e son fraire Ives son nascuts dins Avairon, una familha del camin de fèrre e de païsans, a costat de Santa Africa. Puèi la guèrra arribèt, an fach lor estudi en çò de la familha Sèta, puèi, justament, ambe la guèrra, son dintrats per se protegir dins l'Avairon. E donc, la lenga, per elis, dins las annadas 30, 40, èra completament la lenga de l'ostal, de la familha, de l'ostal. Apèi a fach sos estudis, es devengut prèire, ja comença a publicar, a montat un ostal d'edicion de l'epòca, Quatre Vertats, que publiquèt fòrças poètas revolucionaris de l'epòca, de 68, bon. A publicat fòrças poèmas tanben, es un grand poèta, de publicacions, d'estudis per descolonizar l'istòria occitana, èra l'epòca del grand moment per estudiar d'un biais critic nòstra istòria, e puèi a, pus tard, trabalhat sus la Bibla. Donc, aquel, qu'es lo primièr tòme, Novèl Testament, e aquel, Ancian Testament. Un trabalh d'annadas e d'annadas a partir de las lengas ancianas que coneis. E donc avèm pensat que es important d'ausir, de saupre cossí a trabalhat e d'escambiar amb vosauts. Aquí. Donc, la familha Roqueta, Jean, qui prit le nom de Larzac avant la lutte du Larzac. Abans la lucha del Larzac, ben, perque de Roqueta n'i aviá, i aviá Max Roqueta, grand escrivan tanben, Ives Roqueta, d'autres. Donc, un biais per se d'existir coma tal, a pres le nom de pluma de Joan Larzac. E a fach tot son trabalh coma aquò. Es una familha importanta de l'occitanisme. I a qualques jorns, a Besièrs, avèm festejat los 50 ans de la creacion del CIRDÒC, qu'èra lo CIDO a la debuta, amb Ives Roqueta e tota l'equipa de Besièrs, Centre Internacional de Documentacion Occitana. E, bon, una granda jornada i a una setmana, perque ara es la Mediatèca Nacionala d'Occitània, es a Besièrs. I a mai de 150 000 documents e libres, e i podètz i anar per estudiar, per trapar d'informacion. I a de monde que venon del Japon o d'Alemanha, pòdon venir de Narbona tanben. Es dubèrt, es un ostal dubèrt e fa fòrças animacions. Vaquí. Daissi la paraula a Joan. Grand mercé d'èsser vengut a l'Ostal Occitan Narbonés, car amic. Bonjorn a tot lo monde. Me fa plaser d'èstre aicí a Narbona. E de veire lo trabalh que s'es fach, m'esperavi pas a un ostal d'Occitània coma lo que m'avètz ofrit per aquela conferença. Vos soi vengut parlar de la Bibla en occitan. Aquí i a los dos volums de la Bibla en occitan. Mès abans, cal pas creire que tot se faguèt d'un jorn. Abans, dempuèi longtemps, i a agut de de tèxtes de la Bibla en occitan. Dempuèi totjorn, enfin, dempuèi l'Edat Mejana, entre que la